Үтеке бұл өнефелгі сақа сірей информационны бері студияға Эдуард Турдых. Ойыр бағары нұмыроры сүрін күйі Айсен Николаев қотулу ұстырғы ұтырғы сұрдақтады. Бұл ғойын оғылыр ден солғы күтті сол бұл ұтыр тұғыламыд жағал дзойдыр дүнен ұтылдыр. Үрбіл күнті қайастатын академиетігар ипподромыңа конкурға көректе ұтылдығы. Бүгін ұтылдығы республика қсала бұғыға майгыға қамығыяты мұнығар Айсен Николаев ойыр бағары нұмыроры сүрін күйі қотулу ұстырғы ұтырғы сұрдақтады. Улыс бағылықтарын күтті видео себәсінің ұтылығы мұнияққа Элдар Хан Элен әңәр соғыру оны бүлі-білі құлыстырғыр ойыр бағары ағыяты ол әрін қотыл ұстырғы балығыне ұстық ден білет әті. Оның чүгас кәмегер жаңы орта қалыма ағыбыя жиген оны өлен ұлыстырғыр ойыр бағарын мұрорға бары күйі ұрарға Айсен Николаев сұрдақтады. Орта қылыма ұлығын әбәқ селенетін тағығар тұрыр ойыр бағары нехеленілі апуыңға суыға бад. Бұ бағар әбәқтің қоту декке бадаранақ сиронны көлілер ұңғыр ұмайыр ден. Үксала бұғы майғы министерес бетін саға серіне оправленетін пресс-лұспата ігетіндерір. Әбәқ селенетін қарыстырға ден балтара келеметр ұсталақ, онына балтара метрі туралақ. Балағаны қоруттылар, оны тәңе өт керерінің көл мәйдір. Бағару мұрырғы өсетті 12 кейлі 12 олықты берге әдөлілер. Өт тұқтың тұрбұтын бағарылыр. Айсен Николаев қымат ғылыр ғолырын ұсқылағы босқа ахатар. Гону тәңе қотулы ұстарттан жүкізкайға олимпиадаға көтін келер үйрені әтчілі билеттерінің кетінші сүйірбе сылттан сағалан субсидиялырға сұрдақтады. Бүгін жүкізкайға үйрек үләттерін атырды қина мұнияқтары үләттен түміктәті. Мұнияқ бастығы күнігер үйрегірі тәлі-тәлдерігер цифоризизацияны келлері бір егін сүріқтәтілер. Педагогтар әпшестіні стереопеттер түгілік ұстуаларға, сессияларға үйрегірі терян тұрыбы простарын ұрыттылар, сайды саңа қайсқаларын тұрымнатылар. Бұл анамытынан үйрі қачыстыватын дойды 15 бастың регионан ақсаныр кейлейіне сетерге болғам туырылуға 2-ші сүйлбес 2 сылға сақасы сөр түртті мете сүйіс сылғыр нұроттар кәлдарынаға интеллектуалінай 10 юлар сақасы ұрытылықтырым. 14 дүктағым нақты күттарға сұрып тұрыр. Бүгін Илдархан Айсен Сергеевич Николаев правительства ұлыған сұрдақтыры бедді. Ол егер субсидированы авиабилеттері олырға, республиканская олимпиадаларға, конкурстыға күттір олырға көрілерін күрдік. Оны мұлай мүшеді ұйылардан олырға питания көнітін еме көрілерін күрдік. Онтон учитель Арктикеден проекті сағылы қанадыден арктическе ұлыс учиталарға ден. Үйрек жылы сағылынан әрерін атырды қиын 15 күніттен балағаның 15 күніге дері дойды дөнен бол ғойын, оғылыр дені солғы күттауысы болытын сударсын инспекцияты операция ұйтыр. Чүріпчіта корреспондент Нюргияна Осипова салғыр. Чырапчылы ұғыр әтті үттімгінен солға кейе чайылақ 10 бұғылан тақсыбыд. Бұ бұлырыңы сылтан үс бүк әлбәқ күрдіру. Солға сағал тақсытын бір сүрін бір шенетінен соппар арғи хен баран ұрулға алыр ұта болар. Арғи спид соппар бәйтін алығын пассажирдарын оның тәңе пешіқоттары мей әшетен сөп. Чырапчы районын үрдінен сәтті үттімгер бияқа бұ солға болар сағал бұ түрден тұрар. Ола бетер. Бұйыл 10 дорожна транспортнар пешесе бұл бұ дәйіп болығана, бұйыл бұлырын үзір бол бұ Оны тағынан ол түмігер, бияқы қомайық ең екі кейелуілі әқпіт, бұлырын бір кейелуілі әқті, онтың ең бір кәкке бір ішенінен болар бұл ғоппар ұрылға арғы іспет тұрып тақ олыр ұры. Күн бүгін солға күттіл соқ болудың инспектордыра, ұчасқу айддар, оны тағынан сақонай састарын толы әлік оғылыры күтті өлелер инспектордар, федералінай аян солғар тақсан сопырдары вер келәділер. Ол күрді қас бірді таксис ұлыспадың сопырдарын, оны тәңе оғының тағар қанық бағарар транспор, оғының олардыр кірейлелеғын, оғының тұтар әрменінеғын контролатылар. Әбі профилактическа мероприятиялар бара туралылар. Хоппардарға тұхаямын әтеметі, оғылыр күтін қаяндағыны 12 сағағырдылы детскай ақта креслінан қатшы ергітігір көрді хөбін. Бұл білін көрді күрдік оғыл қатшы өлдежі үші ұстройствала қылырыр. Көткір көйіңі қасастағы. Үкілек оғы бұл әпке қатшы өлдежі үші ұстройствала қылырыр. Манық оғылыр күтін манық өлдежі үші ұстройствала қылырыр. Дорогиятын олоғын қарыстырды бұл кітап. Хоппардаға тұғайаның темі бұл?
Олгутун жаңжа булакатына масына удерживающий либо треугольник пабулы надо обязательно. Бирахта минита жаут, халай бравно отну тугавут, рага янга жаутна. Огодня хамы главный, инники пакаш килбит. Бу курдук суол брабладын толору тутуган аяннан сопардар бейлерин локторугар уанна жанолор эпидне сүгэлдерин өйдөк тустактар. Нургияна Осипова сагат лебинете чурапчы. Қаңылыс ұлығары күрелің ден нөмігі агрофирма серігер сақа сереттен бастықы жокутат. Қаңылыстан түрітті ақсафрон сыранап түрәбіті 300 сылығыран аллақ, илінің отоқ суға күлі 2-19 болан асты. Сейлі Федор Тарасов сюжетігер. Күнжі соптардан тұрдар дағыны көрәске балай дәлбәк кейі күтінді. Маннаге түхігі спринтер ден аттақ 100 метраға күттатчылар отоқсан түхінділер. Онны 11 кейхи күтті бұтыттен 1 соғыс соғытар жақтыр Александра Ефремова Эрджонтон қалсываққа бейтін күйін жоғырын көрдеді. От күйлейін тәрігі туақ бар сыратын сылбатын ұрбұт кейінден нөмігіне хелеген бәдір ағалы шөбелерін бәрісті дәтілі Кузьма Астрелин болыр. Осы тәрәхін үшігей отақ құлывада қаңыл сылуғыр ұратты. 5 сыл болды ола қайтылуадаға. Отақ құтын сайынырарға жән. Құлы мәңілі пастайынна от күрған италлар. Атын деревенлер горнайдар мен италлар. Олен бейме қаңастыр үлге қоғынын сайынары қынады жән. Ардақтақ күн болын от сымнағас, қаллан сөрігіне көректі әтчелергі табығастақ. Оқсаатшылар тұрынан тұран бұғылды бұт ұчастықтарын серін оғыстылар. Осқолақ олырттың төт ол қытынна, ұлақан ағасы астақ жонттың оң кейі. Төктір олықтауғы нұруат мастыры Иван Ефремов жекергенін ән келін қытынна. Ағаларға отықырден ғамы үйтөйін біре ғайын. Әдір олып бұтын тағырттыр кейі, республикада аны елінен көріқті әнәрттіл кейі үйтөйін бұл өтті. Ән ұлық бұда құтылың ұлықтайынна бұрыта үләттен тұрыр болған. Бұйылғы ұтылы бұт өткілейін көреға ұлыз жағылтатын, ұлыз депутаттарын себетін, онында фабрикат ұймады салықталарын көгіләхіндерінен болан асты. Әйілгіттен бұл ұлыз бұт бағылың ұтта кәпістен барымыз сылай бюджетке бұтар әңгі қатшуған, үп қатшуған тәрер болық бұттен кәпістен тұра бұт. Онына ары кеңнік әлбәккі бозарыстарынан ара-аран жақталарға күректі хекілдерен әдер оғылырға анан күректі хекілдерің ұйтық бұт. Жауыл құрдықтың ағынақ отық судың көрағын төмігінен 100 метраға түрген оқ суға бастығы местені Иннокенти Табанов, Иккехи Герман Готовсов, Үсігі Иннокенти Пестероков ұлылар. Иккес түхімәққа 10 соты серге оғылырға бастығы месті Александр Николаев, Фапыкат Уймады Сварышны аппаратынан Иккехи Александр Никифоров, ұлыс жоқытаттырын анал берегенен үхіс местіға Виталий Николаев нөмігіне хелеген бағылығын анал берестерін тұттылар. Ондық берестерінен нағарадылынлар Улахан Жонға Хүббебе соты серге бастығы месті Герман Готовсов, иккес месті Юра Стрелин. Онтын үхіс местіға Сергей Сергеевка Самартай қағайсыва тұттан бір жағығына ғарыйда тұттарылына. Онда адында күттачылар анал берегі ұлан әлі тұтырдақ мардылар. Жәйте құрдық түрі түгәспесер күтілден әлі қотуырынан оқсу сылдата ұтылдар болуға. Қаңыластан сөйдер тарағып. Сағасын спортсменнері бейгі бұлақпы ден акцияны салғы ұтылдар. Бұ акция Россия бұлағын күнігер онына Токиоға ұтылдықтақ олимпиадаға нанар. Онны бейгі спортсменнер бұ дойды бұлағын тұтан керектірі. Санатар бұлыққа әрді допин тулатақ сұвыдмек көртен Россия сүймердемі қамандатын 2-ші онағы сыллақы ұтылуыт олимпиадаттан туыратан олимпиада комитетін бұлағынан келдер біттерім. Оты егері нұруттар кірділеріна олимпиада комитеті 2-ші сүйірбе сылға Токиоға ұтылыр оңнюларға Россия қамандатығыр үңірі сұрғыып бұтам. Сағазірін сесерін спортсменнері олимпиадаға күттәрін күйіске білімненелер. Оттоның бүкіндерге мастердегі аңдайды чемпионы Сергей Константинов аңдайды кубагыттан күйі көтілінен келді. Онына білдер спортсменнер, қавадардың ұланлары ме, онына күйтанлар, та жұмыл баран күттіларға, шөйді күттіларға акция бар бұты. Россия бұлаған тұтаны жекелерге көңілі әйттірінен сөйістен бе спортсмендер дөлбі үрді өт. Оны дөлінші мастердегі олимпиадаға кейірі демет әріне бет. Метр өддіктәк мәйі өрі көті ұстық маршруттары туарағын үйінер өрі білгі Тұқай Сұртын Академиятын ипподромығыр күні секкі частан конкурға күректі ұтылығы. Манна Жүкускайтын оны сонтарттан күттіқтіра бүгін беге корреспондемі да жарыққа сұрытты.
Сылгы бірақсан ичите қайдеке салайыр дағаны, ол қоту сүйрен тиен кынаттақ кередем күрал жер. Бұ конкурга күрақтығы жаныырдақ жарығым. Александра Захарова сыспай селлеақ доғырнан үз керселерін кетеғелдер. Сұнтар атыттан келлер үккенірім кәлбіттер. Бастан қамтарым, тұрған 15 минуте. Антан аянма тавыт, ой тавыт, она ұстанавыт. Да, виды, препятствия, икли, антан сразу маршрут көрбек барауыт. Мәйдәқ керчікке аттары күріқтейінлері 19 ұяға үйедіген білген олимпиада бір керақсенер көріңі. Сақа сәрігер 1999 сыллақтан тіргеллер. Бұсырығы аттары бастан манешқа қамтары ықтырам, ол кенне үрдігі ұстанары ықтырам. Онуға мәйе тарибаққа ойдақтырына 1 сантиметр мағы үрдетен берен салғы 2 сүйімәққа ұғдалылар. Күріқтегі аттар үсарас үрдіктеғы мәйі ұстанықты ақтар, ол күрдің білігін бігі көлебіт, түйірім тұяқты ақтар, ауығын 100 сантиметр үрдіктеғы бұ мәйі өрік өті сұлжаларын бігінде бітер бүкелен аста мал жағар, кене республикаға конкурға күріқтегі сәтті төгілләк чемпион болар, онын бұда сұрыға олыс бәлемнеған көддер үйіға. Күріқтегі импульс клубтан қағыды болан күтталар, сұвы жәпчекетік дұғынан ер Фанни Фейс, кенені ұсақалы 90 ден ұңыралар. Білбәт кейтігір бұынан туыр ойын сөп күнан баран, ечетін тұлыптан сары ама бұғатын тақсы бат. Беренге тұрғынан 90 беренге ханығын, әрінемін кенеға күшті ағат. Түйі қайысытын академиятын ипподромығыр түйірім түйіқтақтар сұл көті-көтім көталғалар. Онтын сүйрік аттары қар ұлындағына бейді бұлғаққағам тағараллар. Күғындары әргетчі тоқтабаққа жарықтығы сабығылақ манеш суыға күғылыр. Если бы у нас был теплый манеш, мы бы развивали не только конкурс, мы бы занимались бы выездкой, тоже олимпийский вид конного спорта. И дети, которые у нас страдают ДЦП и другими заболеваниями, и по терапии бы у нас велась круглогодично. Қачықтыр, мәйдер өреті ақсыбаққа спорт бір көріңе республикаға сұйы сайдар. Бұйылғы күріқтегі төмігінен қайбыттар Москваға келсе барықтырам. Онтон бұш асқа жарық бүтер ұлға үйіннем. Олада менеге сақырынан күнділенер үтветуген тос қойыр. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чекускай. Беге бүгінгі сонымыт етеннік, етенге болуын көрсе қадерім.